Tov zorqv yieqv meih mbuo mienh muoz oc, wuov ih ndorm mbuo aengx juangc jienv daaih hoqc naaiv Ging-Sou yiem naaiv. Ih ndorm mbuo hoqc nyei Ging-Sou, nduov wuov yie oix dorh jienv hnangv gorngv aav dangh nor yie dorh jienv meih mbuo hoqc wuov, nduov wuov Ko^lin^to Sou nor mv baac yie jangx zuqc yiem mbuo nyei dorngx naaiv maaih camv nyungc jauv nyei haih bun mbuo zuqc buangh nyei jauv. Laeh, meih mbuo buangh jienv aqv. Ih zanc naaiv meih mbuo buangh jienv naaiv deix jauv oc, yiem mbuo nyei hmuangv doic, meih mbuo buangh zuqc wuov benx hnangv gorngv bun nqoi nyei jauv oc. Bun nqoi se weic haaix diuc bun nqoi hnangv haaix nor la'haic? Aeqv, meih mbuo maaih deix naaic, mbuo nyei hmuangv doic maaih deix sienx Tin-Hungh, maaih deix yaac mv sienx. Liuz, nduov wuov zoux bun mbuo haiz maaih ziangh hoc mbuo haiz mv hnamv mengh baeqc oc, hnamv mengh baeqc nor, ih ndorm yie oix dorh naaiv yiemc Ging-Sou daaih gorngv mbuox meih mbuo oc. Liuz yiem wuov, yie mv nangc jangx oc, yiem wuov Gaa^laa^tie Sou fai ninh gorngv taux gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv ndie wuov caux dongh wuov mv benx nyei mienh naaic, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, Tin-Hungh ginv daaih, Tin-Hungh ginv haaix dauh nor, ninh ginv wuov dauh daaih benx ninh nyei mienh, liuz benx bungx nqoi nyei mienh oc. Se gorngv nduov wuov mbuo dongh wuov mv gaengh sienx wuov deix naaic, mbuo laaic duqv gorngv hnangv haaix nor, weic diuc ninh mbuo caux naaiv mv sienx, mbuo hnangv nor deix zoux, hnangv nor mbuo longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix, maaih nzunc guaav naaic mbuo nyei fu'jueiv hnangv caux mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz, mbuo longc qaqv nyei dorh ninh mbuo, longc qaqv nyei heuc ninh mbuo sienx, ninh mbuo mv haih sienx, ninh mbuo mbuox ziouc wuov zoux bun mbuo haiz kouv oc, zoux bun mbuo haiz kouv daaih. Ih ndorm yie tov souv jienv oc, tov souv jienv naaiv gorngv weic zuqc nduov wuov Ging-Sou gorngv taux mbuox mbuo ih ndorm mbuo nyei Ging-Sou nyei waac yiem naaiv njaaux taux mbuo hnangv nor deix mingh oc. Liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc naaiv ih ndorm nyei hoc-dauh se gorngv taux wuov gong-zoh mbuo oix zuqc mienh zoux doqc hoic ninh mbuo oc. Gong-zoh mbuo zoux doqc hoic ninh mbuo nyei naaiv norm nzaangc se mbuo gorngv hnangv nor hnangv baac mbuo nyei hoc-dauh mbuo gorngv taux wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh se haaix dauh ginv daaih, haaix dauh ginv daaih, ginv mbuo daaih. Sienx Tin-Hungh nyei mienh se haaix dauh ginv mbuo daaih sienx. Mbuo daaih mangc gaax yiem naaiv ninh gorngv hnangv nor oc. Yiem naaiv 16 yiemc wuov ninh gorngv, Muangx longx oc. Yie paaiv meih mbuo cuotv mingh se hnangv bungx ba'gi yungh bieqc hieh juv guanh gu'nyuoz nor. Meih mbuo oix zuqc hnangv naang nor goi, yaac hnangv baeqc gopv nor suonc. Oix zuqc, 17, oix zuqc faix fim, mienh oix zorqv meih mbuo dorh ninh, dorh mingh gunv sic wuic yiem ninh mbuo nyei wuic dorngh. Ninh mbuo yaac oix longc biaav-bin mborqv meih mbuo. Meih mbuo haaix dauh laaix yie, oix zuqc mienh dorh meih mbuo mingh yiem zungx caux hungh diex nyei nza'hmien weic kuv fienx zoux zorng-zengx bun ninh mbuo caux janx muangx. 19, ninh mbuo dorh mingh zaah naaic wuov zanc, maiv dungx nzauh oix zuqc gorngv haaix nyungc fai oix zuqc hnangv haaix nor gorngv. Taux ziangh hoc dongh meih mbuo oix zuqc gorngv nyei waac, Tin-Hungh oix bun meih mbuo gorngv. 20, weic zuqc maiv zeiz meih mbuo ganh hnamv cuotv wuov joux waac, hnamv cuotv waac gorngv, meih mbuo nyei Zaangc Diex nyei Singx Lingh ganh longc meih mbuo gorngv. 21, muoz-dorn doic laanh oix zorqv laanh jiu bun mienh daix. Die yaac oix zorqv ninh nyei fu'jueiv jiu bun mienh daix. Fu'jueiv caux die maa yaac oix benx win-wangv, benx win ziouc jiu bun mienh daix. Weic yie, zuangx mienh oix nzorng meih mbuo, mv baac haaix dauh diev duqv taux daauh taux mueiz, taux daauh ziouc duqv njoux aqv. Meih mbuo yiem yietc norm mungv zuqc mienh zoux doqc, oix zuqc biaux mingh ganh norm mungv. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, meih mbuo mingh I^saa^laa^en Deic-Bung nyei norm-norm laangz zoux meih mbuo nyei gong, maiv gaengh ziangx, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, ziouc taux aqv. 24, horqc saeng maiv gauh hlo ninh nyei fin-saeng, nouh maiv gauh hlo ninh nyei ziouv. 25, se gorngv horqc saeng haih duqv hnangv ninh nyei fin-saeng, nouh haih duqv hnangv ninh nyei ziouv, oix zuqc buangv hnyouv, oix zuqc buangv hnyouv aqv. Se gorngv biauv-ziouv zuqc mienh heuc zoux Mbe^en^se^mbun mienv, biauv-ziouv, biauv zong mienh yietc zei oix zuqc mienh heuc gauh waaic jiex nyei mbuox. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo juangc jienv daux gaux oc. Longc zaangc nyei Ziouv aac, yie mbuo ceng Ziouv, meih bun yie mbuo maaih maengc wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm meih bun yie mbuo maaih maengc yiem naaiv baamh gen. Meih corc liouh jienv baamh gen bun yie mbuo yiem naaiv taaih meih, yiem naaiv zunh meih nyei kuv fienx, yiem naaiv douc meih nyei kuv fienx. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo doqc taux naaiv yiemc Ging-Sou, maaih camv joux waac gengh ndo nyei, yie mbuo aqc duqv bieqc hnyouv. Mv baac Ziouv aac, tov Ziouv porv mengh yiem ih ndorm Ziouv nyei bou, Ziouv nyei Singx Lingh ganh caux jienv yie dongh yiem, dorh yie haih doqc, dorh yie haih taan naaiv yiemc Ging-Sou, dongh wuov yie mbuo qiemx zuqc longc nyei dorngx, bun yie mbuo dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc. Dongh ih ndorm yie mbuo yiem naaiv muangx nyei mienh, yie mbuo muangx liuz, bun yie mbuo yaac za'gengh haih duqv bieqc hnyouv dongh naaiv Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo nyei ziangh hoc, bun yie mbuo za'gengh haih bieqc hnyouv daaih, dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc, dongh yie mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc, fai yie mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc, bun yie mbuo haih ei jienv naaiv deix Ziouv nyei waac zoux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic norm ziangh hoc. Tov Ziouv dorh jienv yie yiem naaiv taan Ziouv nyei waac. Tov Ziouv ganh nyei Singx Lingh yaac dorh jienv deix mienh muoz muangx liuz haih duqv bieqc hnyouv. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo fungx mv douc Ging-Sou bun Ziouv ganh zoux fin-saeng porv mengh njaaux yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, fungx ziangh hoc bun Ziouv dorh yie mbuo doqc naaiv yiemc Ging-Sou, taan naaiv yiemc Ging-Sou. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo juangc jienv mangc gaax oc. Naaiv ninh gorngv haaix nyungc? Gauh longc jienv jiex se, ih ndorm yie oix gorngv nyei se, bun mbuo hiuv duqv taux yiem naaiv 21 naaiv yiemc mbuo longc naaiv yiemc Ging-Sou daaih zoux mbuo nyei gorn-ndoqv, tengx bun mbuo porv mengh yiem mbuo nyei maengc oc. Dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. 21 yiemc wuov, 21, 22 yiemc naaiv oc. Mbuo buatc 21 yiemc naaiv, naaiv kang Ging-Sou, naaiv zaang Ging-Sou nyei 26 yiemc mingh taux naaiv, mingh naaiv douc naaiv se Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh nyei gong-zoh mbuo. Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh nyei gong-zoh mbuo, meih mbuo cuotv mingh zoux gong nduov, zunh kuv fienx, douc Tin-Hungh nyei waac, douc Tin-Hungh nyei doz nyei ziangh hoc, meih mbuo oix zuqc buangh zuqc naaiv deix seix hnyouv nyei sic, seix hnyouv nyei sic. Mv baac ih ndorm yie dorh daaih longc nyei yiem naaiv 21 yiemc se mbuo oix zuqc buangh seix hnyouv nyei sic hnangv haaix nor. Liuz aeqv, ih ndorm yie gorngv jiez gorn nor oc, Tin-Hungh ginv mbuo daaih weic haaix diuc? Tin-Hungh ginv mbuo zoqc nyei hnangv, maiv ginv dongh mbuo nyei hmuangv doic, maiv ginv mbuo nyei fu'jueiv. Ninh mbuo mv oix sienx Tin-Hungh, maaih ziangh hoc mbuo aapv, mbuo mbuox, mbuo gorngv hnangv haaix nor gorngv ninh mbuo yaac mv sienx. Hnangv nor gorngv yaac mv sienx. Maaih deix mbuo gorngv, gorngv jienv mingh, zuqc ninh mbuo aengx zoux nyungc sic, mbuo hiuv duqv nyei haah. Ih ndorm buatc yiemc Ging-Sou, die, dorn, muoz-doic oix laanh zorqv laanh jiu bun win-wangv, zoux win-wangv, nzorng meih nzorng yie, yie nzorng meih, weic zuqc Tin-Hungh maiv ginv ninh mbuo. Tin-Hungh mv ginv ninh mbuo. Maaih deix Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih, mv baac ninh mbuo ngaengc jienv hnyouv. Saadaan nyei, maaih deix Saadaan wuov zorqv ninh mbuo ndoh jienv, mv bungx ninh mbuo oc. Saadaan mv bungx ninh mbuo liuz aeqv, ninh ganh nyei hnyouv naaic yaac maiv oix, mv gaengh oix mingh lorz. Liuz aeqv, mv maaih yietc deix hnyouv mingh oix lorz. Naaiv se i nyungc oc. Da'yietv nyungc naaic Tin-Hungh mv ginv ninh mbuo. Tin-Hungh mv ginv ninh mbuo daaih sienx Tin-Hungh fai mv ginv ninh mbuo daaih benx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz da'nyeic nyungc, baamh mienh nyei hnyouv ngaengc haic. Liuz ninh mbuo mv daaih lorz, liuz ninh mbuo mv daaih lorz Tin-Hungh, bun mienv ndoh jienv, bun mienv nduov wuov guon jienv ninh mbuo nyei maengc, guon jienv ninh mbuo nyei hnyouv, buang jienv ninh mbuo nyei normh, buang jienv ninh mbuo nyei m'zing, mv bun ninh mbuo mangc duqv buatc Tin-Hungh. Hnangv nor, maaih i nyungc jauv mbuo buatc hnangv nor. Maaih deix naaic zoux mingh zoux daaih mbuo nyungc zeiv yie gorngv taux Baulo oc. Baulo ninh mingh wuov yiem wuov Gong-Zoh Sou ninh mbuo gorngv, ninh gorngv taux gorngv ninh hnyouv ngaengc haic, ninh jiex hnyouv mingh daix sienx Yesu nyei mienh, zorqv wuonx loh, dapv loh, zorqv mingh daix la'haaix, dingc nduov wuov sienx Yesu mienh nyei zuiz. Liuz aeqv, ninh mingh wuov ndiepc jienv hnyouv, ninh mingh zorqv jienv Lomaa zungx nyei baengc, Lomaa nduov wuov hungh diex nyei sou dorh jienv mingh aqv. Liuz aeqv, ninh mingh taux ndaamv-jauv haih maaih nyungc sic, Ziouv Yesu liemh zeih bun ninh goiv hnyouv daaih sienx Yesu, zoux ninh nyei m'zing hmuangx yiem gu'nguaaic, maac diqc daanx ndortv njiec daaih. Wuov zanc ninh mbuo mingh nyei jauv se geh maaz, mv zeiz hnangv ih zanc mbuo nor geh cie, geh maaz. Ziouv Yesu zoux bun ninh yiem gu'nguaaic ndortv njiec daaih, m'zing ziouc wuov mangc mv buatc lamh mingh. Liuz ninh yiem naaic ninh goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh. Mbuo nyei hmuangv doic naaic maaih ziangh hoc naaic ninh hnangv nor. Mbuo mangc mv yiemc Ging-Sou nor mbuo buatc taux maaih ziangh hoc ninh hnangv nor oc. 21 naaiv yiemc naaiv ninh gorngv muoz-dorn doic laanh oix zorqv laanh jiu bun mienh daix. Maaih nyei hnangv. Maaih deix naaic laanh zorqv laanh jiu bun mienh daix, zorqv bun mienh daix liuz, zoux doqc hoic dapv loh liuz, njang hnoi ninh ganh setv mueiz ninh ganh goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh yaac maaih nyei oc. Ninh weic zuqc Tin-Hungh ginv ninh daaih, Saadaan longc za'eix hoic jienv ninh. Saadaan longc za'eix ndoh jienv ninh. Aeqv, da'nyeic nyungc, ninh nyei hnyouv m'daaih mienv, wuov Tin-Hungh mv ginv ninh daaih nor, ninh daaih mienv yiem buangv ninh nyei maengc, ninh zorqv mbuo sienx nyei mienh dorh mingh hoic, dorh mingh zoux doqc, dorh mingh daix. Ih zanc nyei ziangh hoc, ih hnoi nyei meih sienx Yesu caux yie sienx Yesu naaic mv maaih oc, mv maaih hnangv nor. Mv baac hmuangv doic gu'nyuoz la'nyauv, hungh jaa gorngv mbuo, hungh jaa mv oix bun mbuo sienx deix baav hnangv, mv baac mbuo longc qaqv nyei diev taux daauh taux mueiz. Maiv hnangv Ziouv Yesu gorngv nor, mv baac Ziouv Yesu gorngv naaiv za'gengh seix nyei, weic zuqc Ziouv Yesu ganh ninh yaac zuqc buangh hnangv nor. Mv baac ninh hiuv duqv gorngv mbuo sienx nyei jauv naaic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic ninh daaih hnangv nor oc. Weic zuqc weic haaix diuc? Weic haaix diuc caux naaiv hnangv nor? Mbuo mangc wuov Lomaa, wuov, mv zeiz oc, Matv^taai Sou naaiv mbuo mingh mangc wuov maengx, mangc mv huaav ndau wuov, mbuo daaih koi deix daaih mangc gaax oc. Yiem da'7 zaang wuov oc. Da'7 zaang wuov yie duqv doqc an jienv nyei oc, doqc an jienv mbuox duqv wuov yie gorngv taux zunh kuv fienx nyei jauv oc. Mbuo mangc deix da'7 zaang 13 wuov yiemc wuov, ninh gorngv naaiv diuh jauv bun mbuo hnangv haaix nor deix oc, bun mbuo nor bieqc hnyouv oc. Liuz, yiem naaiv 13 naaiv yiemc naaiv ninh gorngv, yiem wuov sou-pin yiem 1410 wuov pin wuov, mbuo daaih mangc gaax oc. Ninh gorngv, oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh jangv nyei. Jauv yaac kuh yangh nyei. Yangh wuov diuh jauv nyei mienh camv haic. Mbuo jangx jienv oc. A'jang yie gorngv taux wuov, mbuo sienx nyei mienh zoux haaix nyungc zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh hoic mbuo oc. Naaiv jangv nyei jauv se nyungc-nyungc mbuo haih zoux duqv, mbuo haih mingh duqv. Mbuo maiv zuqc haaix nyungc torngv mbuo, maiv zuqc haaix nyungc hoic mbuo. Mbuo bieqc hepc wuov dauh gaengh, mbuo mangc gaax yiem 14 yiemc wuov, mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei. Jauv yaac aqc duqv yangh. Lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh zoqc oc. Lorz buatc diuh jauv nyei mienh zoqc haic ni. Yie ganh caux yie nyei hmuangv doic hnangv lorz buatc. Mienh camv haic yiem naaiv mbuo nyei jaav-zei guoqv, yiem mbuo nyei laangz, hnangv nyungc zeiv gorngv 100 buonc nzutc baav cingx maaih yie ganh nduqc buonc hnangv. Sienx Tin-Hungh, mbuo hnamv maiv mengh baeqc yietc deix, zoux nyungc wuov deix mienh naaic caux naaiv ninh mbuo mv oix sienx Tin-Hungh, caux naaiv mv dorh ninh mbuo sienx. Hnangv naaiv nor oc, hepc nyei gaengh aqc duqv yangh nyei. Aqc duqv yangh weic haaix diuc? Weic mbuo zoux nyei jauv, mbuo benx sienx naaiv, mbuo benx duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo hiuv duqv nyei haah? Doz mbuo nyei lingh wuonh, hoz hnoi mbuo nyei lingh wuonh duqv benx tin, nduov wuov, hnangv Ging-Sou maaih deix maaih nduov wuov, ninh gorngv taux mbuo duqv caux Ziouv Yesu yiem jienv wuov tin-dorngh naaic, mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv zeiz hnangv ih zanc naaiv aqv. Nduov wuov Ko^lin^to Sou yaac hnoi mbuo doqc jiex daaih gorngv mbuo tiuv yienc oc, tiuv mbuo nyei liemh zeih, tiuv mbuo nyei sin, mv zeiz dongh norm sin. liemh zeih tiuv, liemh zeih goiv yienc, mv zeiz mbuo norm sin naaiv. Mbuo duqv naaic buoqv naaic yietc zungv naaic, mbuo duqv naaic njien-youh, duqv naaic kuh yiem nyei, yiem hoz hnoi hoz hingv wuov oc. Mv zeiz mv hitv nor hoc. Liuz aeqv, mbuo cingx daaih oix zuqc buangh naaiv deix jauv naaiv deix sic. Mbuo nyanc hopv nyei jauv, ninh mbuo sueih nyanc sueih zoux, sueih nduov mv sienx nyei mienh naaic jangv nyei jauv oc. Jangv mbuo gorngv taux 13 wuov yiemc wuov, ninh jangv nyei jauv naaic, mienh sueih zoux sueih yangh, nyanc hopv hopv diuv, zoux tin deic, gorngv nduov waac-cou mingh hienx auv hienx nqox, hmuangv doic laanh nzorng laanh, laanh daix laanh, sueih binc ninh mbuo zoux mv haaix dauh gorngv ninh mbuo. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih Ging-Sou. Yiem naaiv Ging-Sou njaaux jienv mbuo. Yiem Ging-Sou heuc mbuo maiv dungx hopv diuv nquin, hopv diuv nquin zoux waaic sic. Ging-Sou njaaux mbuo maiv dungx hienx auv hienx nqox. Se gorngv mbuo hienx auv hienx nqox dorngc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei leiz yiem naaiv Ging-Sou, dorngc mbuo nyei hmuangv doic. Tin-Hungh zeix daaih yietc dauh m'jangc dorn maaih yietc dauh m'sieqv dorn hnangv, maaih dorngc Tin-Hungh nyei leiz. Liuz aeqv, mv sienx nyei mienh naaic jangv nyei jauv naaic mv maaih naaic deix jauv. Sueih binc da'faanh bingx duqv jienv meih nyei m'sieqv dorn, bingx duqv jienv meih nyei m'jangc dorn, bingx duqv jienv meih nyei auv, bingx duqv jienv meih nyei nqox hnangv. Yie mv dorngc haaix nyungc. Bingx mv jienv nor cuotv daaih nor maaih sic aqv, mv baac maaih sic jiex mingh mv maaih haaix nyungc daaih gunv ninh mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv yietc norm nduov wuov njimv nduov wuov nyei ga'naaiv, nduov mbuo nyei nqorngv-famv naaic hnangv jangx maaih jienv njimv oc. Mbuo yietv hnamv taux naaic deix jauv naaic, Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv, yiem naaiv buonv Ging-Sou naaiv oc, Tin-Hungh mbuox mbuo, heuc mbuo mv dungx zoux deix jauv weic zuqc mbuo bieqc hepc wuov dauh gaengh, bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh. Naaiv deix mienh sienx nyei mienh naaiv hnangv nor, mv deix mienh bieqc naaiv hnangv nor, zoqc haic oc, zoqc haic. Hnangv naaic mbuo cingx daaih buangh zuqc hnangv a'jang da'ziepc zaang 21 yiemc gorngv naaiv oc, muoz-dorn doic laanh nzorng laanh, laanh daix laanh. Yie oix gorngv mbuox mbuo yiem naaiv, mbuo zorqv daaih longc yiem mbuo nyei maengc aqv oc. Yie gorngv zoqc nyei hnangv, mbuo zorqv daaih longc yiem mbuo nyei maengc oc. Yiem naaiv, nduov wuov ninh gorngv, die yaac oix daix fu'jueiv caux die maa, yaac oix benx win ziouc jiu bun mienh daix. 22, weic zuqc, weic yie zuangx mienh oix nzorng meih mbuo, mv baac haaix dauh diev duqv taux daauh taux mueiz, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Haaix dauh diev duqv taux daauh taux mueiz, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Meih ganh ih hnoi mbuo dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Yie ganh sienx Tin-Hungh, meih mbuo mienh muoz, meih mbuo yietc dauh ganh sienx Tin-Hungh hnangv. Haiz mbuo nyei hmuangv doic maiv maaih njien-youh, mv maaih baengh orn, mv baac mbuo longc qaqv nyei diev taux daauh taux mueiz hnangv Ziouv Yesu gorngv naaiv oc. Se gorngv haaix dauh diev duqv taux daauh taux mueiz, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Duqv njoux yiem mbuo nyei lingh wuonh, duqv njoux mbuo nyei, yiem mbuo nyei hoz hingv, mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo yietc liuz caux Ziouv Yesu yiem wuov tin-dorngh, maiv zuqc ndortv njiec deic nyuoqc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, deic nyuoqc douz zieqc jienv nyei se Saadaan yiem nyei dorngx, mienv yiem nyei dorngx oc. Maiv zuqc douz zieqc. Mbuo nyei lingh wuonh duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo duqv bieqc mingh hec, yiem hec wuov dauh gaengh. Ih zanc meih nyei die maa nzorng meih, meih nzorng meih nyei fu'jueiv maiv sienx, meih nyei fu'jueiv nzorng meih, oix zorqv meih mingh zoux hoic, oix mingh gox hungh jaa, oix mingh dorh hungh jaa daaih hoic meih, fai oix gox meih nyei hnyangx-laangz gorx-youz doic dongh mv sienx wuov deix. O, ninh mbuo sienx naaiv mv zaangc mienv, mv zaangc haaix nyungc, mv zaangc mbuo nyei die maa. Mingh mbuo mingh mbuo lomh nzoih gapv hnyouv dorh mingh hoic ninh. Ninh guangc mbuo nyei hungh louh, mv buov, mv zaangc mbuo nyei mienv. Ninh hoic mbuo, mbuo oix mingh hoic ninh. Mbuo zorqv nduov wuov ninh guangc mbuo nyei nduov wuov zong-zei buoqc zaangc nyei jauv, mbuo oix mingh hoic ninh. Ninh mbuo oix gox hungh jaa. Se gorngv hungh jaa oix zorqv meih dapv loh, oix zorqv meih daix, maaih camv dauh nyei oc. Yiem ih jaax nyei ziangh hoc mv maaih nyei. Aengx maaih nyei zoqc nyei, maaih norm baav guoqv nzutc baav aengx haih maaih hnangv nor nyei. Liuz mbuo nyei guoqv zaangc naaiv daix dorh mingh dapv loh nor, yie hnamv daaih zoqc jienv njiec aqv. Weic zuqc Tin-Hungh koi ninh mbuo nyei hnyouv, Tin-Hungh zoux nyei gong, buatc mbuo yiem naaiv Janx-Zei Guoqv naaiv camv nyei mienh sienx, sienx daaih liuz, buatc maaih longx nyei sic. Tin-Hungh koi ninh mbuo nyei m'zing, buatc maaih longx nyei sic yiem wuov dauh ong mbuo nyei, mbuo jangx duqv nyei aqv. Mbuo nyei guoqv naaiv, mbuo maaih deix mbuo mv jangx zuqc zaah hnangv. Se gorngv mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh fai mbuo sienx liuz Tin-Hungh yaac baac, mv baac mbuo coqv hoqc sienx daaih mbuo mv gaengh duqv hiuv oc. Yiem 1000, mv zeiz, yiem 2002 wuov hnyangx wuov, mbuo nyei hungh diex yiem gunv Janx-Zei Guoqv mv dauh hungh naaiv, wuov dauh Faan Mbaan Kaaix wuov oc. Ninh yiem, yie gorngv deix ninh nyei mbuox hnangv nor, mv baac Naaiv dauh ong naaiv orqc, mv dauh ong naaiv ninh mingh wuov Meiv Guoqv wuov bung wuov orqc, ninh mingh taux wuov norm guoqv, ninh yiem caux ninh mbuo kuaai wuic, Tin-Hungh bun ninh mbuo ninh nyei m'zing buatc taux Tin-Hungh nyei mienh dongh haaix norm dorngx longx, haaix norm dorngx tengx duqv ninh, ninh nyei guoqv zaangc. Liuz yiem naaic ninh mbuo bun naaic buonv leiz cuotv daaih, mbuo nyei guoqv zaangc naaiv ninh bungx nqoi jienv mingh orqc. Mv baac ih zanc naaiv ninh mbuo oix zoux nyei mv baac maaih buonv leiz daaih nor zoux mv jiex orqc. Liuz aeqv, tov Tin-Hungh tengx jienv, maiv daan naaic hnangv, mbuo zuqc maaih camv nyungc buangh nyei oc. Mbuo nyei maengc naaiv hnangv Ziouv Yesu gorngv naaiv orqc, se gorngv mbuo diev duqv taux daauh taux mueiz, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Mbuo longc qaqv nyei diev. Ih zanc naaiv mv maaih hungh jaa mv baac maaih mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei gorx-youz doic, hnangv jaa yie gorngv orqc, mbuo nyei gorx-youz doic zuqc buangh kouv, zuqc ninh mbuo gorngv mbuo maaih camv nyungc nyei, mbuo yiem hepc nyei jauv, yangh hepc nyei gaengh aqc duqv nyei. Hnangv Ziouv Yesu gorngv, aqc duqv bieqc hepc nyei gaengh se maiv zeiz gorngv gengh zien hepc nyei. Ziouv Yesu mv diuh jauv naaiv hepc nyei, mbuo mingh mv duqv, mv zeiz hnangv naaic oc. Hepc nyei gaengh hnangv jaa gorngv nor, haaix nyungc dongh wuov mbuo haiz oix zoux nyei mv baac Ging-Sou njaaux mbuo mv dungx zoux. Haaix nyungc dongh wuov mbuo Ging-Sou mbuox mbuo mv dungx zoux nyei, mbuo zoux mv duqv nyei, maaih camv nyei zoux mv duqv. Mv baac jangv nyei jauv naaic haaix nyungc yaac sueih bitc zoux. Mv maaih dauh gorngv ninh mbuo mv maaih leiz gunv ninh mbuo, cuotv liuz hungh jaa nyei leiz gunv wuov deix hnangv. Liuz yiem ninh mbuo nyei maengc naaic mv maaih nyungc gunv ninh mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih Tin-Hungh nyei leiz gunv jienv mbuo. Tin-Hungh nyei leiz-latc nyei naaiv Ging-Sou njaaux jienv mbuo, gunv jienv mbuo nyei maengc. Mbuo cingx daaih oix zuqc maaih camv nyungc nyei mbuo zoux mv duqv. Dongh wuov mv sienx nyei mienh zoux duqv nyei, mbuo zoux mv duqv. Naaiv mbuo yietc zungv naaiv se benx hepc nyei gaengh. Ziouv Yesu njaaux mbuo benx hepc nyei gaengh. Mbuo oix bieqc naaiv dauh gaengh nor, mbuo za'gengh oix zuqc longc qaqv nyei, longc noic nyei diev oc. Yiem naaiv Ziouv Yesu gorngv jienv mbuox mbuo yiem naaiv 16, 10 zaang, Matv^taai Sou 10 zaang 22 yiemc naaiv oc. Ninh gorngv mbuox mbuo, zuangx mienh oix nzorng meih mbuo, mv baac haaix dauh diev duqv taux daauh taux mueiz, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Mbuo diev taux daauh taux mueiz, mbuo ziouc duqv njoux. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ih ndorm mbuo doqc naaiv deix Ging-Sou, haaix norm dorngx haiz orn duqv mbuo nyei hnyouv wuov deix, zorqv mbuo zorqv daaih longc yiem jienv mbuo nyei maengc. Se gorngv haaix norm dorngx maiv bieqc hnyouv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo haih bieqc hnyouv. Haaix norm dorngx dongh mbuo yie gorngv daaih maiv zuqc nyei wuov deix, tov Tin-Hungh yaac guangc zuiz bun yie oc. Yaac tov meih mbuo maiv dungx bieqc hnyouv dorngc oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo aengx ganh hoqc jiex oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun oc.